Welcome again kuri Twengako TV. Mbiga ibintu ntibigiye kuruha namba ntibigiye kuruha. Ni indirimbo iravugisha bishe, ni indirimbo bayise Sereniti. Ni indirimbo ya Kellyna agiye gukorana n'icamamare mu muziki w'u Burundi, legend umwami w'umuziki ndundi bamwitwa Big Fizzo. Ubona yuko yahaye kurabo uno umuririmvyikazi w'umurundi Kellyna, nawe musanzwe mumuzi ku ndirimbo z'urukundo katabyorosha. Ni indirimbo ubona yuko yamaze mbese kuba igenda isohoka ku ma platforms hadadaza imiziki mbese cyane kuri audio. Ubonaho igiye kuba isohoka kuri YouTube, igiye kuba isohoka iyi ndirimbo kuri YouTube. Mwabantu ni indirimbo nziza cyane igiye kubaka amateka. Rero niko ndashima ukuntu bariko barakoresha imbuga zabo, ndiko ndashima ukuntu bariko barakreya ama content ku mbuga zabo y'ibisazi, namwe ngira murabibona. Ni ibintu rero ubona yuko binejereje cyane mu muziki w'u Burundi. Iyo ukoranye na King nyine umenye yuko nyine ugira ukore na Kellyna, ndamushimira ukuntu ariko aravyitwaramo. Ni indirimbo rero ubona yuko yitezwe n'abantu benshi cyane ku masanamu yayo akore audio yoyo twamaze kuba tuyiferista cyangwa twamaze kuba tuyiryohererwa. Reka rero turindire video igiye kuba isoka muri aya saa 3 z'igitondo. Mwabantu iyi ni sama tugiye kuba tujya hit, tugiye kuba twirira hit, tugiye kuba tuvibinga indirimbo Sereniti. Abona yuko ari indirimbo imeze neza cyane. Reka ndababwire ati hasta la vista comme jimbi mega speaker bise ndabivuga cyagise nyite umwe rukumbi, umusesanguzi umwe rukumbi, icamamare cy'ibyamamare nta handi ushobora guronga.